Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammadin An-Nabiyil Karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wa syarrul umuri muhdatsatuha wa kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalatun wa kullu dhalalatin finnar, atau kama qala sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tuan-tuan, puan-puan yang berbahagia, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala yang sudi mempertemukan kita kembali dalam majlisil ilm melalui kitab yang ditulis oleh Al-Imam Al-Qurtubi, Kitabut Tadhkirah bi Ahwalil Mauta wa Umuril Akhirah. Kitab yang memperingatkan kita, senantiasa memperingatkan kita kepada kita tentang keadaan mati dan perkara-perkara di akhirat. Kita sudah memasuki muqaddimatul kitab. Kita akan memasuki pembahasan yang baru daripada bab yang sama, dan kita akan membaca huruf demi huruf. Kita akan menterjemahkan dan menjelaskan poin-poin sahaja, tetapi kita akan baca satu persatu untuk ambil berkat. Dalam hal ini akan dijelaskan mengenai realiti kematian. Dikatakan di sini qala al-ulama'u, para alim ulama berpendapat bahawa kematian itu al-mautu laisa bi'adamin mahdhin, bahawa mati itu bukanlah sesuatu yang hilang berterusan begitu saja, seperti adanya hilang binatang ternak, sebagaimana akan dijelaskan. Wala fana'in sarfin, dan bukan juga sesuatu yang binasa semata-mata, akan tetapi wa innama huwa inqita'u ta'alluqir ruhi bil badan. Tetapi mati itu di dalam Islam adanya roh kita ini berpisah dengan badan kita, tetapi sebenarnya masih hidup lagi, bahkan lebih sadis daripada kehidupan kita di dunia. Wa mufaraqatuhu wa hailulatun bainahuma wa tabaddulu halin ila halin. Adanya kita punya keadaan bertukar, kehidupan kita bertukar di dunia menjadi dar al-barzakh, yang mana di sana lebih sadis lagi bila mana kita ini tidak mendapat penghargaan daripada Allah Subhanahu wa taala. Kita sudah banyak menjelaskan bahawa di dalam hadis dijelaskan bahawa mati itu imma, atau kubur itu imma raudhatun min riyadil jannah wa imma hufratun min hufarin nari yaumil qiyamah. Syurga itu sama ada dia kebun daripada kebun-kebun syurga atau liang daripada api neraka. Nah, makanya orang yang mendapat penghargaan yang tinggi di kubur, mereka akan senang lenang. Dan dengan adanya mereka mengetahui kehidupan yang di akhirat nanti setelah menyeberang as-siratul mustaqim, mereka diperlihatkan tempat mereka daripada kubur ke sana, maka mereka terus berdoa kepada Allah supaya hari kiamat dipercepat, supaya mereka di sana, tinggal di sana senang lenang. Mudah-mudahan kita semuanya daripada penduduk syurga al-firdausil a'la. Dan juga dikatakan wantiqalun min darin ila darin, kita hanya dianggap berpindah daripada tempat ke tempat yang lain, dari rumah ke rumah yang lain. Wa huwa min a'zamil masaib, mati ini merupakan musibah yang paling teruk, ya kan? Tetapi kita tidak ingat. Kalau orang yang aksiden mati, kita terasa ngeri, kita menangis. Kita usahakan supaya kita ini senantiasa berjauh daripada mati, padahal kita sebenarnya yusaquna ilal mauti wa hum yanzurun, kita ini seakan-akan
ditolak dari belakang menuju kepada kematian, kita tengok tetapi kita tak sedar. Nah, padahal kita mau ke sana dan tidak siap-siap, padahal pasti ke sana. Nah, wa huwa min a'zamil masaib, dianggap musibah yang paling besar, tapi manusia lalai. Wa qad sammahu Allah Ta'ala musibatan, Allah sendiri menyebutkan bahawa kematian itu adalah musibah. Fa asabatkum musibatul mauti, itu dia punya dalil. Jadi al-mautu fal-mautu huwal musibatul uzma war raziyatul kubra, merupakan musibah yang paling besar, muskilah yang paling besar. Macam mana kita nak mengatasi ni kematian ni? Makanya orang-orang dulu tidak henti-henti rokok, sujud, berzikir, tak ada peluang nak bercakap. Orang-orang dulu tak ada peluang bercakap, sehingga orang tanya kenapa tak bercakap, dikata kalau seandainya kamu boleh menahan perjalanan bulan dan matahari, saya boleh bercakap. Kenapa? Mereka menganggap itu adalah modal mereka. Nah, tapi dengan adanya kita tidak tahu, kita relax saja, banyak buang masa. Fa asabatkum musibatul mauti fal mautu huwal musibatul uzma war raziyatul kubra. Qala ulama'una, kata Imam Qurtubi, para tok guru kita orang alim ni mengatakan, wa a'zamu minhu al-ghaflatu anhu, yang lebih musibah dan paling teruk daripada kematian adanya kita lalai mengingat kematian. Kita tahu akan mati kita, tapi kita pura-pura tak tahu bahawa mati itu akan menyerang kita. Itu kata imam, kata ulama, itu musibah yang paling besar. Nah, orang mati adalah musibah yang paling besar. Lebih besar lagi daripada yang lebih besar adanya kita lalai daripada kematian. Kita kasi ingat mati, ingat, tetapi hal keadaannya mengatakan tidak ingat. Sebab kalau seandainya ingat, tentu dia banyak beramal, tentu dia banyak mensedekahkan dia punya harta, tentu dia menolong orang-orang yang lemah, tentu dia menolong saudara-saudara dia yang ditindas, ya kan? Tentu dia banyak membaca Al-Quran, tentu dia banyak berzikir, ya kan? Tentu dia senantiasa menangis kerana mengingat Allah Subhanahu wa taala, bahayanya dikubur. Meskipun lidahnya mengingat, tetapi dengan adanya tidak beramal, dianggap dia lalai daripada kematian, dan itu merupakan musibah yang terbesar. Wa a'zamu minhu al-ghaflatu anhu, adanya kita lalai tidak mengingat mati. Meskipun disebut di mulut, kita pergi antar orang ke kubur, tetapi kadang kita tengok orang yang masih antar di kubur, masih kita lagi senyum-senyum, masih tertawa lagi. Itu merupakan ghaflah. Hati kita ini artinya lalai daripada mengingat Allah Subhanahu wa ta'ala. Kadang kita tengok orang tengok kematian masih lagi santai, masih lagi bercakap, masih lagi tertawa. Itu menunjukkan kita punya hati gelap. Kalau seandainya hati kita tidak gelap, tentunya kita ikut semuanya menetes air mata. Dan kita senantiasa berzikir kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa qillatut tafakkur fihi, kita jarang sangat ni nak memperingati, mengingat tentang mati. Wa tarkul amali lahu, kita tak beramal untuk menghadapi kematian ni. Wa inna fihi wahdahu la'ibratan liman ya'tabar, sesungguhnya mati itu secara tersendiri merupakan peringatan yang besar bagi orang yang nak ambil peringatan. Wa fikratan liman tafakkar, dan merupakan bahan berfikir bagi orang yang mempunyai pikiran. Bagi orang yang berakal tentu akan memikirkan tentang mati. Naam. Wa fi khabarin yurwa 'anil Nabi sallallahu alaihi wasallam, dalam satu khabar yang diriwayatkan daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, di sini dia punya pengkaji tak melihat, tak menemukan hadis ini. Tapi tentunya apa yang diriwayatkan oleh Al-Imam Al-Qurtubi tentu dia punya landasan. Dia hidup pada tahun 600 Hijriah atau lebih sedikit daripada itu. Nah, jadi Imam Al-Qurtubi meninggal pada tahun 671 Hijriah. Apa kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? "Law annal bahaima ta'lamu minal mauti ma ta'lamun ma akaltum minha saminan." Kalau seandainya binatang ternak itu mengetahui tentang realiti kematian sebagaimana kita ini tahu, dikatakan sih sebagaimana tuan-tuan tahu ni, ma akaltum minha saminan, kita tidak akan makan daripada daging
binatang ternak tu. Saminah adalah dia lemak, maksudnya dia tak akan mempunyai daging. Kenapa? Kerana dengan adanya banyak berfikir binatang tu, maka dia tidak punya daging. Kerana dia lalai daripada kematian, dia tak tahu apa itu kematian, maka gemuklah dia. Begitulah manusia bila mana tidak mengingat mati. Terutama saya banyak makan. Mudah Allah maafkan saya. Wa yurwa anna arabiyan kana yasiru ala jamalin lahu fa kharra al-jamalu mayyitan fa nazala al-a'rabiyyu anhu wa ja'ala yatufu bihi wa yatafakkaru fihi wa yaqul ma laka la taqum. Diriwayatkan ada seorang orang pedusungan berjalan dengan menunggangi dia punya onta dia, lalu ontanya tiba-tiba mati. Lalu dia turun daripada onta dia. Dia tengok, kenapa kamu mati? Kenapa tak berjalan? Malaka la tanba'ith? Kenapa tak bangun? Hadihi a'dha'uka kamilatun. Kamu punya anggota badan bagus. Wa jawarihuka salimun, semuanya okey. Ma sya'nuka malladhi kana yahmiluka malladhi kana yab'athuka. Ditanya, kerana dia tidak berotak, maka dia artinya tidak boleh memikirkan bahawa kita ini akan mati. Malladhi sara'ak malladhi anil harakati mana'ak thumma tarakahu wa ansarafa mutafakkiran fi sya'nihi muta'ajjiban min amrihi. Kenapa? Kerana orang pedusungan ini non educated, tak tahu tentang mati. Kalau kita ini non educated mesti tahu tentang matematik, tentang ini, padahal dalam Islam yang tak tahu mati adalah sebenarnya non educated. Ini sangat berbahaya. Di sini Al-Imam Al-Qurtubi menulis beberapa syair memperingatkan kita tentang kematian. Ada 9 bait, tetapi bait yang paling terakhir yang perlu kita baca, ya hasratan law kana yuqdaru qadruha wa musibatun 'azumat wa lamma ta'zumi khabarun alimna kulluna bimakanihi wa ka'annana fi halina lam na'lam. Orang semua tak mati, tetapi kita ini berpura-pura tak tahu apa itu kematian. Tak tahu, seakan-akan kita tak mau menyentuh kematian. Naam. Wa rawat Tirmizi wa Al-Hakim wa Abu Abdullah. Kita ada Al-Imam At-Tirmizi Al-Muhaddis yang pakar hadis, ini pakar tasawuf dan pakar juga hadis. Dia meriwayatkan dalam bukunya Al-Hakim ni, Al-Imam At-Tirmizi dikata haddatsana Qutaibah bin Sa'id wal Khatib bin Salim an Abdul Aziz Al-Majishuna an Muhammad ibn al-Munkadir qala mat ibnu Adam mat ibnu li Adam alaihi salam faqala ya Hawa innahu qad mata ibnuki qalat wa mal mautu qala la ya'kul wa la yashrab wa la yaqum wa la yaq'ud farannat faqala Adam alaihi salam alayki ar-rannatu wa ala banatiki ana wa baniya minhum bara. Diceritakan bahawa sewaktu kematian terjadi pada anak daripada kita punya nenek Adam AS, lalu dia menyampaikan kepada istrinya bahawa anakmu telah meninggal dunia. Dia pun tidak tahu apa itu mati, dia tak tahu. First time itu apa itu mati, katanya kalau mati dia tak makan, tak minum, tak boleh berdiri, tak boleh duduk. Maka dia berteriak, kita punya ibu ni, faqala Adam alaihissalam, kalau nak berteriak, berteriaklah kau, kan? Dan kamu punya anak sifatnya memang berteriak, anak perempuan sifatnya berteriak. Adapun anak lelaki dan saya ni, maka saya melepaskan diri daripada perbuatan ini. Kemungkinan itulah artinya memang perempuan kalau ada kematian mesti berteriak. Tapi saya rasa di Asia ni tidak sama di negara Arab. Negara Arab memang luar biasa. Nah, caci maki semua. Nah, besar suara. Tapi kita di sini di Asia saya rasa saya tak pernah lagi tengok orang yang berteriak yang luar biasa. Ya lahwi, celakalah kita ni, celakalah kita, kan? Saya rasa tak pernah tengok lagi. Nah, kemungkinan kerana kita artinya terlalu lama di negara Arab dan artinya tak tengok, tak tahu saya macam mana kalau di Asia orang meninggal dunia. Apakah berteriak perempuan ni? Kerana memanglah sifatnya perempuan ini adalah suka berteriak. Nah, suka menangis kuat-kuat kalau ada kematian. Makanya pada awalnya dilarang perempuan ini pergi ke kubur, kecuali boleh mengontrol diri. Kan dianggap tu perempuan makruh, tak boleh kubur, kecuali kalau yakin bahawa dia tidak akan menangis kuat, ya kan, meronta-ronta, barulah boleh datang kubur. So itu dianggap tidak mau menerima keputusan Allah Subhanahu wa taala. So ini berkaitan dengan qada wa qadar.
Naam. Dikatakan di sini, diriwayatkan daripada Sahl bin Abdullah At-Tustari, ada yang baca At-Tustari, annahu qala la yatamanna al-mauta illa thalathatun. Saya sebenarnya tidak mau menyimpulkan, mengkhulasakan kitab ini, tapi dengan adanya pembahasan lugawi bahasa Arab terpaksa saya meloncat. Saya terpaksa. Nah, tak apalah, nanti nak baca tersendiri boleh datang rumah. Wa ruwiya an Sahl bin Abdullah, untuk amanah supaya saya tak menipu. Nampaknya ada saya mesti loncat. Wa ruwiya an Sahl bin Abdullah At-Tustari annahu qala la yatamanna al-mauta illa thalathatun. Al-Imam Tustari merupakan wali besar. Dia mengatakan tidak ada seseorang pun yang dapat mengharapkan mati kecuali 3 orang saja. La yatamanna al-mauta illa thalathatun. Tidak ada yang dapat yang mau mengingat mati kecuali 3 kelompok saja daripada manusia ini. Rajulun jahilun bima ba'dal mauti, orang yang tak tahu apa yang sebenarnya terjadi sesudah mati. Dia jahil, tak tahu keadaan sesudah mati. Kalau dia tahu, iya kan? Kalau dia tahu, tentunya dia akan berusaha untuk khidmat kepada Allah Subhanahu wa taala. Naam, aw rajulun yafirru min aqdarillahi alaihi. Atau seseorang tu dia nak lari daripada apa yang telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang ketiga, aw mushtaqun muhibbun liliqa'illahi ta'ala. Yang terakhir adalah orang yang rindu, cinta berjumpa dengan Allah Subhanahu wa taala. Maka itu para sahabat semuanya nak berperang, semuanya nak ikut mati syahid, ya kan? Kenapa? Karena rindu untuk berjumpa dengan Allah Subhanahu wa taala. Saya rasa mereka itulah yang boleh dikatakan Allahumma ar-rafiqal a'la. Ya Allah, biarkanlah saya cepat bertemu dengan Engkau ya Allah, sebab dia tahu bahawa itu adalah syurga. Naam. Mudah-mudahan kita termasuk daripada golongan yang ketiga ini. Mushtaqun muhibbun liliqa'illahi ta'ala. Naam. Dan juga diriwayatkan, tentunya ini hadis dhaif tetapi boleh dijadikan sebagai bahan renungan. Wa ruwiya anna malakal maut jaa ila sayyidina Ibrahim alaihi salam khalilir rahman. Naam. Azza wa jalla liyaqbidha ruhahu alaihi salam, faqala Ibrahim ya malakal mauti hal ra'aita khalilan yaqbidu ruha khalilihi. Waktu malakul maut datang kepada Sayyidina Ibrahim, Sayyidina Ibrahim dikatakan kekasih Allah, teman Allah Subhanahu wa taala. Khalilur Rahman, kawan Allah Subhanahu wa taala. Kalau Rasulullah Habibur Rahman. Nah, untuk mencabut nyawanya, lalu Sayyidina Ibrahim mengatakan, ya malakal maut hal ra'aita khalilan, apakah engkau mengetahui ada kawan senang mencabut roh kawan dia? Fa'araja malakul mauti alaihi salam ila rabbih ta'ala, maka malaikat kembali berjumpa dengan Allah Subhanahu wa taala. Faqala qul lahu hal ra'aita khalilan yakrahu liqa'a khalilihi. Nah, tentunya dia sampaikan kepada Allah bahawa Sayyidina Ibrahim mengatakan demikian. Allah berfirman kepadanya, katakan kepada Ibrahim, apakah engkau mengetahui bahawa ada seseorang yang yang disayangi tidak senang berjumpa dengan orang yang disayangi. Faraja'a lalu dia mengatakan faqbid ruhi as-sa'ata, maka waktu kembali malaikat itu kepada Sayyidina Ibrahim alaihissalam, dengan adanya Sayyidina Ibrahim mengatakan bahwa berjumpa dengan Allah itu merupakan tempat kebahagiaan, maka dia katakan faqbid ruhi as-sa'ata, maka cabutlah nyawa aku sekarang ni. Nah, jadi itu dikatakan dalam satu hadis, bila mana orang yang beriman itu yang mengetahui tempatnya di surga, dia sangat rindu untuk berjumpa dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Begitulah orang-orang yang nak mati syahid, orang-orang yang berjuang di dalam Islam, senang untuk mengorbankan dia punya jiwa, senang untuk mengorbankan hartanya. Apa kita sama dengan mereka? Kalau tidak sama, maka kita mesti artinya merenungi kembali kita punya keadaan supaya kita dapat berubah. Wa qala Abu Darda, ma min mu'minin illa wal mautu khairul lahu. Sayyidina Abu Darda
mengatakan tidak ada orang yang beriman melainkan dia menganggap kematian itu lebih baik bagi dia. Faman lam yusaddiqni fa inna Allah Ta'ala yaqul, barang siapa yang tak percaya, bacalah firman Allah Subhanahu wa taala, wa ma 'indallahi khairul lil abrar, sesungguhnya apa yang terdapat di sisi Allah Subhanahu wa taala jauh lebih baik bagi orang-orang yang berbuat baik, ya kan? Jauh lebih baik bagi orang yang berbuat baik. Tentunya kita sekarang ni nak dipanjangkan umur supaya kita beramal baik. Kalau kita punya kejahatan tambah bertambah, lebih baik kematian lebih baik daripada tinggal di dunia, sebab tambah bertambah kita punya dosa. Itulah manhaj as-salafus salih, hidup di dunia ini demi untuk memperbanyak amalan. Tetapi kalau seandainya kejahatan lebih banyak, lebih baik mati supaya kita punya kejahatan berkurang. Wala yahsabanna alladhina kafaru annama numli lahum khairul li anfusihim. Maka Allah berkatakan kepada orang kafir, janganlah orang kafir itu waktu diberikan umur yang panjang dan diberikan kemewahan yang luar biasa, menganggap adanya diperpanjang mereka punya umur, diberikan harta adalah lebih baik bagi mereka. Tak, mereka ini diperpanjang umurnya dan menentang undang-undang Allah Subhanahu wa taala supaya mereka punya kejahatan bertambah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa qala Hayyan ibn al-Aswad, al-mautu jisrun yuwassilul habiba ilal habibi. Seorang alim namanya Hayyan ibn al-Aswad, bahawa kematian itu merupakan jembatan mengantar kekasih kepada kekasih. Jadi kematian itu sebenarnya jembatan untuk kita berjumpa dengan kekasih kita, yaitu Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita menganggap Allah sebagai kekasih kita, maka Allah akan menganggap kita sebagai kekasihnya. Radhiyallahu anhum wa radu'an, itu dia punya dalil. Tetapi permasalahan yang telah lalu, awal-awal kita datang di sini, kita sudah jelaskan bahawa kita tak boleh minta mati. Nah, tetapi pada akhir daripada fasal yang kita bacakan ini dikatakan babu jawazi tamannil al-mauti wa du'a bihi khaufu atau khaufa dhahabid din. Bab yang membolehkan, yang menceritakan adanya boleh kita ni mengharapkan mati dan berdoa mati bila mana takut kita punya agama, artinya rosak agama kita. Seperti orang mau kedatangan Dajjal, mana dianggap bahawa Dajjal ini kalau datang jarang orang boleh selamat, jarang orang boleh selamat. Maka di sini kita boleh berdoa supaya kalau kita memang yakin bahawa kita tidak akan selamat daripada Dajjal, maka kita boleh berdoa. Itu satu pengecualian. Itu satu pengecualian. Tapi anehnya orang yang berdoa nak jumpa dengan Dajjal. Ada beberapa kawan, dia berdoa supaya jumpa dengan Dajjal, supaya katanya boleh berjumpa dengan Isa alaihi salam. Padahal jarang sangat orang yang boleh selamat waktu berjumpa Dajjal. Nah, kita tak mau harapkan berjumpa dengan Dajjal. Kita nak berjumpa dengan Al-Imamul Mahdi. Mau berjumpa dengan Sayyidina Isa AS, tetapi tak mau berjumpa dengan Dajjal. Makanya ditekankan supaya kami ini banyak dari sekarang ni menghafal 10 ayat daripada suratul Kahfi dari depan ataukah dari belakang, supaya kita selamat daripada fitnah ad-Dajjal. Kalau kita boleh hafal dan menjadikan anak kita hafal, itu jauh lebih bagus, insya-Allah taala. Boleh tak kita mengharapkan ini mati dan berdoa mati kerana takut kita punya agama cedera? Di sini dia punya kasih baris khaufu dhahabid din. Semestinya khaufa dhahabid din, ini salah baris ni. Qala Allah Ta'ala mukhbiran an Yusuf alaihi salam, tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. Nah, Sayyidina Yusuf pernah berdoa, dikatakan tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin, matikanlah saya dalam keadaan beragama Islam, wa alhiqni bis salihin, dan satukanlah saya bersama orang-orang yang saleh. Nah, dikatakan itu boleh. Tapi saya melihat bahawa ini sebenarnya bukan kerana takut daripada fitnah, dan kita semua sekarang ini berdoa supaya kita ini meninggal dunia dalam keadaan muslim, ya kan? Tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. Bukan sekarang, nanti kalau kita punya ajal datang,
kita mudah-mudahan Allah menjadikan kita ini mati dalam keadaan Islam. Wa alhiqni bis salihin, dan kumpulkanlah kami bersama dengan orang-orang saleh. Tapi itu pandangan Al-Imam Qurtubi bahawa boleh berdoa kita ini mati bila mana takut kita punya agama cedera, kan? Nah, bagaimana sekarang ni? Agama kita dari semua selok belok, kehidupan kita semuanya cedera. Nah, semuanya cedera. Boleh kita artinya merenungi kembali macam mana perasaan kita. Kita punya saudara di Mesir dibunuh, dibunuh oleh orang-orang jahat. Bagaimana saudara kita dibunuh di Palestin? Bagaimana saudara kita dibunuh di Afghanistan? Bagaimana kita punya keadaan kira-kira? Itu dianggap cedera kita punya agama. Nah, sebab seorang saja yang dibunuh, seorang saja yang dipenjara, seorang saja yang ditawan di dunia ini daripada orang Islam, maka wajib semua orang Islam ni untuk membebaskannya. Sahih fardu kifayah adalah bila mana kalau ada yang membebaskan tanggungjawab lepas daripada yang lainnya, tetapi selama tidak ada yang menyelesaikan, maka semua umat pada waktu itu dianggap semuanya berdosa. Nah, semuanya dianggap berdosa. Itu menunjukkan bahawa agama kita cedera pada akhir zaman ni. Jadi kita ni, kalau seandainya itu kita bercakap dengan kawan-kawan di universiti, seandainya kita semua ini tidak menuntut ilmu pengetahuan, maka kita tidak akan lepas daripada berjihad di jalan Allah Subhanahu wa taala. Naam. Tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. Wa an Maryam alaiha salam fi qawliha ya laitani mittu qabla hadha wa kuntu nasyan mansiya. Waktu melahirkan anaknya Sayyidina Isa alaihissalam daripada tempat yang jauh, dan juga artinya dia tak ada suami orang kenal dan dia malu, dia berdoa, ya laitani mittu qabla hadha, alangkah baiknya kalau saya sebelum ini sudah mati, wa kuntu nasyan mansiya, dan orang semuanya tak mengingat aku kerana malu. Tetapi Allah membela beliau sehingga dapat dipertahankan bahawa Isa alaihissalam itu adalah kurnia daripada Allah Subhanahu wa taala. Pembahasannya panjang. Al-Imam Malik menjelaskan daripada Abi Zinadi anil A'raj an Abi Hurairah radhiyallahu an. Al-Imam Malik an Abi Zinad anil A'raj an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala la taqumu as-sa'atu la taqumu as-sa'atu hatta yamurra ar-rajulu biqabri ar-rajuli fayaqulu ya laitani makanahu. Tidak akan kiamat dunia ini sehingga ada seseorang yang melintas kepada pekuburan kawan dia sehingga dia mengatakan ya laitani makanahu, alangkah baiknya kalau saya seperti dia mati. Sebab apa? Fitnah yang besar. Nah, tentunya kawan-kawan kita di Burma disembelih tak ada pelarian, tentunya mengharapkan kematian. Di mana-mana saudara kita alhamdulillah di Brunei ini senang lenang, tapi saudara kita di sana di Syria minta perlindungan. Siapa yang akan memberikan perlindungan kepada mereka? Nah, mereka mengatakan lebih baik mati. Nah, mereka bila mana ditangkap anak gadis mereka diperkosa oleh tentara-tentara Syria. Mereka mengharapkan mati. Itu merupakan tanda-tanda hari kiamat. Tentunya akan datang lebih daripada itu sesudah meninggalnya Sayyidina Isa alaihissalam. Fitnah akan datang kembali. Pasal yang lain dikatakan bahawa Al-Imam Al-Qurtubi menjelaskan bahawa pasal yang pertama dengan pasal ini tidak bertentangan, sebab kita tak boleh mengharapkan kematian bila mana kita dalam keadaan biasa-biasa saja. Adapun kalau ada pengecualian balak luar biasa, ya kan, yang mana mengancam kita punya agama, itu kita boleh berdoa kerana nak menyelamatkan agama kita. Sebab al-fitnatu asyaddu minal qatli. Fitnah itu lebih besar daripada membunuh orang. Kalau dibunuh sekalian okey, tapi ini orang diseksa, dicabut kuku dia. Kalau dia tidak tinggalkan Islam, ya kan, dipotong sedikit-sedikit. Itu yang terjadi. Itu terjadi di beberapa negara yang membenci Islam, sama ada yang mengatasnamakan negaranya Islam atau lebih dari itu, ya kan. Macam mana kita punya saudara-saudara di tempat-tempat yang lain diseksa, ya kan, diseksa
luar biasa. Kita kembali bahawa kita ini sekarang berada pada zamanil fitnah. Dikatakan mengikut doanya Sayyidina Yusuf alaihissalam, tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. Al-Imam Al-Qurtubi menjelaskan, dia kata sebagaimana yang dinukil daripada Qatadah, lam yatamanna al-mauta ahadun nabiyyun wala ghairuhu illa Yusufu alaihissalam hina takamalat alaihi ni'amu wa jumi'a lahu syamlu ishtaqa ila liqa'i rabbih. Naam, tidak ada seorang nabi yang mengharapkan mati, naam, kecuali Sayyidina Yusuf alaihissalam. Kenapa dia mengharapkan mati? Karena dia menganggap bahawa nikmat Allah subhanahu wa ta'ala sudah cukup sempurna bagi dia dan sudah berjumpa dengan keluarganya. Maka Sayyidina Yusuf ini mengharapkan mati. Saya sebenarnya melihat bahawa seandainya ada hadis yang sahih menjelaskan bahawa tiada nabi yang mengharapkan mati kecuali Sayyidina Yusuf alaihissalam, maka boleh kita terima. Kita menganggap doanya itu tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin adalah dia minta waktu meninggal dunia supaya meninggal dalam keadaan Islam. Masya Allah, Sayyidina Yusuf alaihissalam seorang nabi yang dianggap akan selamat, tetapi masih lagi berdoa mengatakan tawaffani musliman, jadikanlah saya mati dalam keadaan Islam dan kumpulkanlah saya wa alhiqni bis salihin, bersama orang-orang yang saleh. Bagaimana kita ini? Makanya kita ini katanya ditekankan paling kurang kita ini berdoa sehari semalam, kita ini 7 kali kita berdoa supaya kita Allah menjauhkan kita daripada api neraka. Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ajirni minan nar. Nah, tentunya maksudnya jadikanlah saya mati dalam keadaan Islam, karena orang yang mati dalam keadaan Islam akan selamat. Bila mana Allah mengumpulkan kita bersama orang-orang yang saleh, maka kita akan selamat. Nah, bagaimana kita nak dikumpulkan dengan orang yang saleh sedangkan kita tidak senang dan kita membenci orang-orang yang dekat dengan Allah subhanahu wa ta'ala? Tidak mungkin. Tidak mungkin kita ini akan dikumpulkan dengan orang-orang yang saleh bila mana kita tidak sayang orang-orang yang dekat dengan Allah subhanahu wa ta'ala. Nah, katanya hanya melihat kita saja, memalingkan pandangan daripada orang yang beriman merupakan dosa yang luar biasa. Kita malingkan pandangan gini. Apalagi bila mana orang Islam itu mempunyai urusan tidak dipermudah, Allahu Akbar, bagaimana kira-kira dosanya di sisi Allah subhanahu wa ta'ala. Bahkan dikatakan orang yang mempunyai urusan yang berat ini, bila mana kita tinggalkan pekerjaan kita, luar biasa dia punya pahala. Sampai Sayyidina Abdullah bin Abbas waktu beriktikaf pada 10 akhir Ramadan, kerana untuk menolong orang yang mempunyai untuk menyelesaikan orang punya permasalahan, dia anggap itu perbuatan yang paling tinggi, amalan yang luar biasa. Bagaimana kira-kira orang-orang yang mempersulit umat Islam ni, bagaimana kira-kira? Menunggah-nunggah urusan umat Islam, bagaimana kira-kira? Sedangkan kita ini disuruh mempermudah urusan umat Islam supaya kita tergolong daripada orang yang beriman. Dalam banyak ayat, kalau kita memalingkan pandangan kita daripada orang yang beriman, luar biasa dosanya di sisi Allah subhanahu wa ta'ala. Bagaimana orang yang mengazab orang-orang yang beriman, yang hendak melaksanakan perintah Allah subhanahu wa ta'ala. Dan dikatakan waqila inna Yusuf alaihissalam lam yatamanna al-mautah. Ini kelanjutan daripada pembahasan adanya Sayyidina Yusuf alaihissalam dianggap berdoa supaya dia mati. Waqila, ini pun dikatakan qila, ini merupakan pandangan yang lemah. Waqila inna Yusuf alaihissalam lam yatamanna al-mauta wa inna ma tamanna al-wafata al-Islam. Menurut kami insyaallah ini yang pandangan yang paling kuat. Saya tadi tak baca lagi nih, tapi itu yang tidak mungkin. Artinya itulah pentingnya membaca ini kaedah umum daripada Islam, poin-poin besar daripada Islam ni. Nah, poin-poin besar diantaranya kita dilarang untuk berdoa supaya mati. Cuma kita diperintahkan senantiasa mengingat mati. Kita diperintahkan mengingat mati supaya kita banyak beramal, ya kan? Itu dia tu. Waqila, ini merupakan pandangan yang lemah atau khabar yang lemah. Dikatakan inna Yusuf alaihissalam lam yatamanna al-mauta
sebenarnya Sayyidina Yusuf tak pernah mengharapkan mati. Wa innama tamanna al-wafata 'ala al-Islam. Dia hanya mengharapkan mati dalam keadaan Islam. Idza jaa ajali tawaffani musliman. Kalau datang ajal aku, matikan dalam keadaan Islam. Saya rasa itu pandangan yang paling kuat. Wa hadha huwa al-qaul al-mukhtar fi ta'wil al-ayati 'inda ahli ta'wil. Ini juga sebenarnya pilihan al-Imam al-Qurtubi al-Mukhtaru fi ta'wil al-ayati 'inda ahli ta'wil. Nah, dia tak minta. Jadi ada pun yang mengatakan dikecualikan Sayyidina Yusuf alaihi salam itu adalah tak betul. Jadi kadang kita ini menisbahkan kepada para nabi, dia tak punya alasan, sangat berbahaya. Apa yang berkaitan dengan gaib mestilah mempunyai dalil yang mutawatir, sahih mutawatir, yang diriwayatkan paling kurang 10 daripada sahabat dan dia sahih. Makanya ya doa yang mengatakan kalau kita dalam perkawinan, ya kan, ya Allah kumpulkanlah dua mempelai ini sebagaimana kau mengumpulkan Sayyidina Adam wa Hawa, sampai mengatakan wa Yusuf ma'a Zulaikha. Itu adalah berita Israiliyat. Orang kata diriwayatkan dalam Ibnu Katsir dan tafsir yang lain itu adalah Israiliyat, dan kebanyakan buku tafsir yang dulu mengandungi Israiliyat. Maka tugas orang-orang yang belajar dalam qismu tafsir untuk mengeluarkan Israiliyat ini. Sebab orang Yahudi setelah diusir daripada Al-Jazirah Al-Arabiyah, negara Arab, mereka punya usaha bagaimana nak menghancurkan pendidikan Islam. Maka dimasukkanlah mereka masukkan dalam tafsir Al-Quran ini beberapa khabar Israiliyat, baik daripada Taurat ataupun daripada Injil, atau mereka bikin-bikin orang Yahudi ini. Jadi kita punya tugas adalah mengeluarkan Israiliyat ini. Jadi ini dianggap Israiliyat. Doa yang tadi itu perkawinan Israiliyat, ini pun yang pertama ini yang menganggap bahawa Sayyidina Yusuf alaihissalam mengharapkan mati dan berdoa supaya mati, itu artinya kita tak pilih. Dia berdoa dalam firman Allah Subhanahu wa taala, tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. Ada bila mana ajal saya datang, maka matikanlah saya dalam keadaan Islam dan kumpulkanlah saya bersama dengan orang-orang yang saleh. Kita sudah katakan tidak mungkin kita akan mati dalam jalan Islam kecuali kita melaksanakan Islam sebagaimana yang dituntut oleh Allah Subhanahu wa taala, dan tidak mungkin kita bersama dengan orang-orang yang saleh selagi kita tak mencintai orang-orang yang saleh. Bahkan dikatakan wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasah, mendahulukan orang lain daripada dirinya meskipun dalam keadaan susah. Itu namanya muslim. Tetapi kalau kita mempersulit urusan umat Islam, saya rasa itu berat untuk dikatakan orang Islam, dan berat untuk menjadi orang terpilih di sisi Allah Subhanahu wa taala. Jadi katakan pandangan yang paling kuat, Sayyidina Yusuf sebenarnya tidak berdoa untuk mati. Doanya di dalam Al-Quran itu tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin, sewaktu datang ajal saya maka matikanlah saya ya Allah dalam keadaan Islam. Wa amma Maryam alaiha salam fa inna ma tamannatil mauta biwajhaini, ahaduma anna khafat ayyudhanna biha syarru fi diniha wa tu'ayyar fayaftinaha dhalik. Katanya bagaimana Sayyidina Maryam alaihissalam mengharapkan mati, alangkah baiknya kalau sebelum ini saya sudah mati, karena dia takut bila mana dia difitnah, orang menyiarkan dia punya berita bahawa dia adalah orang yang berzina, maka sehingga dia boleh tak tahan daripada fitnah itu, boleh saja keluar daripada agama Allah Subhanahu wa taala. Maka dia berdoa supaya seandainya dia mati sebelum ini, alangkah baiknya. Itu dia punya alasan Al-Imam Al-Qurtubi. Dikatakan juga li alla yaqa qaumun bisababiha fil buhtani waz-zuri wan nisbati ila zina wa dhalika muhlikul lahum, dan supaya dia tidak dituduh berzina, supaya tidak menghancurkan mereka. Karena Sayyidina Maryam mencintai kaumnya, dengan adanya menuduh Sayyidatina Maryam berbuat kejahatan, dan dia boleh saja berdoa supaya mereka hancur, karena orang-orang yang difitnah dan orang-orang yang dekat kepada Allah Subhanahu wa taala yang difitnah, bila mana berdoa pasti dikabulkan doanya. Apalagi mengatakan hasbunallahu wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir, wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Orang yang dizalimi, seandainya orang yang menzalimi orang lain, dan orang yang dizalimi mengatakan hasbunallahu wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir,
wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Seandainya orang yang zalim itu tidak bertaubat, kembali kepada Allah Subhanahu wa taala dan mengembalikan hak orang yang dizalimi, maka niscaya orang itu akan kena bala. Itu otomatik tu. Dan ini orang sudah buktikan semua. Ini bukan saya mengajar, tapi itu keluar dari mulut saya. Saya sebenarnya tidak mau menyampaikan kepada kita ni, tapi itu sudah terbukti. Sekalian saya carahkan. Sebenarnya saya jarang sebutkan ni. Orang-orang yang dizalimi, bila mana dia tak tahan, kerana ini berkaitan dengan cerita Sayyidatina Maryam. Dia mengatakan hasbunallahu wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'mal nasir, wala haula wala quwata illa billah. Kalau memang dia orang benar dan dia dizalimi dan dia membaca doa ini, wirid ini, otomatik orang tu akan kena bala. Nah, jarang orang yang lepas, tak ada yang lepas. Makanya Sayyidatina Maryam alaihi salam tidak mau. Dia kata lebih baik saya mati, kerana seandainya dia difitnah dalam keadaan kebenaran, maka dia berdoa, maka diterima doanya oleh Allah Subhanahu wa taala. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'mal nasir, wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Tak apa kita bacakan kepada musuh-musuh Islam yang menzalimi kita ni, ya kan? Kenapa kita tak baca? Supaya mereka mampus juga kalau tak mau bertobat kepada Allah Subhanahu wa taala. Naam. Dalilnya wa tahsabunahu, dikatakan sewaktu Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha difitnah berzina dengan seorang sahabat dalam waktu kembali daripada peperangan Bani Mustalik. Dalam tafsiran surah An-Nur. Sedangkan Sayyidatina Aisyah dalam keadaan betul tak berbuat apa-apa, maka orang yang memfitnah itu mendapat bala yang besar. Kita tak mau baca dia punya dalil sebab ini panjang sangat. Dikatakan wa qad ikhtulifa fi Maryam alaiha salam hal hiya siddiqatun liqaulihi ta'ala wa ummuhu siddiqah aw nabiyyatun liqaulihi ta'ala fa arsalna ilaiha ruhana wa qawli wa id qalatil malaikatu ya Maryam inna Allah astaghfirka. Kita tak baca sebab ini pembahasan apakah dia Sayyidatuna Maryam itu adalah nabi atau dia siddiqah, ya kan? Tentunya dia siddiqah dan dia bukan nabi, kerana tidak ada nabi daripada perempuan. Ini penjelasannya panjang, dia punya cerita, kita tinggalkan. Sekarang kita akan masuk sedikit daripada babu dzikril mauti wa fadlihi wal isti'dadi lahu, keutamaan senantiasa mengingat mati dan bersiap-siap untuk mati. Bersiap-siap untuk mati. Dua orang dulu kain kafannya sudah disiapkan. Para as-salafus salih dulu kain kafan sudah disiapkan, kuburannya sudah disiapkan, sudah digali, dan tiap-tiap hari pergi baca Quran. Banyak kita dengar tu dari orang-orang saleh. Supaya apa? Supaya sesudah meninggal dunia kuburannya jadi dingin, itu. Jadi kita ni artinya insyaallah pada pembahasan pada minggu yang akan datang insyaallah taala kita akan membacakan tajuk babu dzikril mauti wa fadlihi wal isti'dadi lahu. Bab yang menceritakan pentingnya kita ini senantiasa mengingat mati, wal isti'dadi lahu, dan senantiasa kita ini berjaga-jaga untuk mati. Maksudnya memperbanyak amalan kita. Makanya as-salafus salih di mana-mana jalan, di antaranya Sayyidina Aliun karramallahu wajhahu, bila mana jalan tak pernah putus pun subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Sehingga Sayyidina Umar melihat, kamu apa ni? Dalam waktu itu awal lagi, waktu Sayyidina Ali bin Abi Talib menerima daripada Rasulullah SAW, sampai Sayyidina Umar sendiri kaget. Tapi setelah itu Sayyidina Umar pun senantiasa dalam keadaan berzikir. Subhanakallah bihamdik nashhadu an la ilaha illa ant nastaghfiruka wa natubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'ashr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus solihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah sayyidina Muhammadin an-nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilma, faqihna fid din wa 'allimna ta'wil wa habibna ila al-muslimin waj'al lana lisana sidqin fil 'alamin wafiqna li ta'atik wa khidmati dinik wa 'ala'i kalimatik ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.